Tes. Cek, satu, dua, cek, cek. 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 Horas ma di hita saluhutna, selamat hari Minggu ma di hita amang inang. Dengan sukacita kita akan mulai ibadah kita, pun masih di dalam kondisi pandemik, dan kita beribadah di rumah kita masing-masing secara live streaming. Andorang tabuka parmingguanta sadari on, tapahohom ma rohanta, martangiang ma hita di bagas rohanta be. Amen. Parhorasan ma di hita sude ruas ni Tuhanta, angka na hinaholongan, di bagasan Minggu na palimahon dung Trinitatis on, naeng tumangkas paradeon ni Tuhanta hita, laho mamaritahon hatana songon topik ni Minggunta sadari on na mandok, borhat ma ho jala baritahon ma hata ni Tuhan i. Tong, jumolo ma tahalashon dohot tahamauliatehon nasa pasupasu naung tajalo i, tapuji ma Ibana, marende ma hita sian Buku Ende nomor 565, ayat 1 ro di ayat 3, di ayat 3 laos jongjong ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Mangasahon Debata sai hamonangan do ulahononta. Ngot ma Ho ale pir hanoloan, tarsunggul ma ahu di buha siang ari. Pujionku ma Ho di tongatonga ni angka bangso, ale Tuhan. Endehononku ma Ho di tongatonga ni angka marga. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, sai lehon jala patubu ma di hami haporseaon na sintong. Tambai ma haporseaonnami ganup ari asa lam togu. Lehon ma di hami holong ni roha na so marpangansi, asa holong rohanami di Ho dohot di dongannami jolma. Lehon di hami panghirimon na mangolu, asa marlas ni roha hami mambahen lomo ni rohami. Sai oloi ma pangidoannami ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 118, ayat 1 dohot 4. Tatangihon ma patik ni Debata di Minggu lima dung Trinitatis, i ma patik parjolo sahat tu pasapuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, jadi marangkup ahu bahenonmu Debatam. Ndang jadi, jala ndang jadi dohot na ro di na bagasan boru ni tung gabe sitaon. Patoluhon, ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Paopat, ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma mangula hamu nasa siulaonmu. Ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i, ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i, dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari parbadiananna i jala diparbadiai. Patik palimahon, ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jolo leleng mangolu di tano ni na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon, ho mangunu. Patik papituhon, unang ho mangalangkup. Paualuhon, ho manangko. Patik pasiahon, unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu marolahon dongan jolma. Patik pasampulu, ndang jadi haleangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haleangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe bagasan ni donganmu. Beha pandok ni Debata taringot tu patik na sampulu i? On do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parimas, siluluhon dosa ni amaama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na marholong ni roha di ahu, na so mangkalaosi patik i. Tong, rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patik. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 116 ayat 1 ro di ayat 2. Ayat 2, laos jongjong ma hita. Bege joujou ni Jesus i, tongtong dijou i, mangolu birubiru i, sian Tasompoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, parasi roha na so murung mida hami. Huparhatutu jala hutompoti hami do dosa dohot pangalaosionnami na godang i di jolom. Tatap hami marhitehite asi ni roham. Jala sesa ma dosanami saluhutna ala ni pangkophop ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Sipangolu hami. Amen. Dijangkon Jesus do pardosa, mangarsahon dosa i. Tabege ma hata bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Munsat pe angka dolok jala humuntal angka robean. Alai anggo parasi ni rohangku na so tupa munsat sian ho, jala padan ni hadameonku na so tupa humordit, ninna Jahowa siasi. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 730 ayat 1 ro di ayat Sai patama diringku ale Tuhan, papatarhon ni na uli i Tuhan. Suru ma Tondimi saut tu rohangki, papatar holongmu tu donganki. Sai patama diringku ale Tuhan, papatarhon ni na uli i Tuhan. Suru ma Tondimi saut tu rohangki, patariparhon basam tu donganki. Hata ni Debata turpuk epistel di Minggu lima dung Trinitatis sadari on, i ma tarsurat di Heskiel 2 ayat 1 ro di ayat 5, tajaha ma marsingkat soring. Jadi didok Ibana ma tu ahu, ale anak ni jolma, ojakhon ma patmu, asa mangkatai ahu tu ho. Bongot ma i. Laos dipajongjong ahu di pathu, gabe mananginangi ahu tu Ibana na mangkatai dohot ahu. I didok Ibana tu ahu, ale anak ni jolma, ahu ma marsuru tu ho tu halak Israel, bangso angka na manggunturi dompak ahu, nang nasida, nang ompunasida, sai marbalik do sian ahu rasirasa sadari on. Ahu ma tongon marsuru ho tu anak angka na pir bohi dohot na angkang marroha, jala dohononmu ma tu nasida, boti hata ni Tuhan. Alai anggo nasida manang tangihononna manang ndang, ai bangso panggunturi do nasida, gabe diboto nasida naung adong panurirang sada di tongatonga nasida. Ima sahatna. Martua ma angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 658, ayat 1 ro di ayat 2, ayat 2 laos jongjong ma hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok: Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mangulak olo di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting na masa di hata. Shalom. Warta Jemaat Minggu 4 Juli 2021. Majelis Jemaat HKBP Bincarung menyambut dengan sukacita Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang hadir bersekutu dalam ibadah Minggu hari ini, baik yang di gereja maupun yang di rumah masing-masing secara live streaming. Bagi Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu dengan kami, kami ucapkan selamat datang. Bila ada yang memerlukan pelayanan gereja, hubungin Majelis Jemaat HKBP Bincarung. Horas ma di hita saluhutna. Satu, nama Minggu. Nama Minggu hari ini adalah Minggu kelima setelah Trinitatis, yang artinya Ketritunggalan Allah, Hasitolusadaan ni Debata, dengan topik Minggu, Borhat ma ho jala baritahon ma hata ni Tuhan i. Dua, partangiangan sektor. Pada hari Kamis, 8 Juli 2021, jam 19 WIB, akan dilaksanakan partangiangan sektor secara live streaming dari Gereja HKBP Bincarung untuk semua sektor. Diharapkan semua supaya jemaat dapat mengikuti di rumah masing-masing. Dan PHD sektor diambil dari Markus 6 ayat 1 sampai dengan 6 dengan topik Manongtong Pajongjonghon Hasintongan. Tiga, warta kedua. Hendak melaksanakan pemberkatan pernikahan Saudara Michael Sihar Parlinggoman Butarbutar, putra dari Bapa Nalom Asi Parningotan Butarbutar almarhum dan Ibu Sintua Flora Mutiara boru Manalu, alamat Komplek Mina Bakti nomor 31, RT 4, RW 3 Bogor, Jemaat HKBP Bincarung, Resort Bincarung, Distrik 28 Depotskap, dengan Saudara Engel Trisna boru Situmorang, putri dari Bapak Untung P. Situmorang dan Ibu Triningsih Astuti boru Lumban Tobing, dengan alamat Jalan Lubuk Sikaping nomor 82, Tebing Tinggi, Sumatera Utara. Jemaat HKBP Glory Resort Saroha, Distrik 24 Tebing Tinggi. Pemberkatan pernikahan dilaksanakan di HKBP Gloria Resort Saroha, Distrik 14 Tebing Tinggi pada hari Jumat 9 Juli 2021 pukul 10 WIB. Empat, himbauan protokol kesehatan. Menyikapi surat edaran dari Presiden, Mendagri, Gubernur Jawa Barat, Wali Kota Bogor tentang PPKM darurat Jawa Bali untuk menekan penyebaran COVID-19 yang melonjak belakangan ini, serta keputusan rapat MPS, MPSD, Pendeta Resort HKBP Distrik 28 Depotskap via Zoom sesuai dengan arahan Ephorus HKBP, maka kami HKBP Distrik 28 Depotskap menetapkan keputusan sebagai berikut. Semua kegiatan tatap muka di gereja dihentikan sementara sampai tanggal 20 Juli 2021. Kegiatan sidi, ibadah sekolah minggu, ibadah umum, ibadah patangan sektor dilaksanakan secara live streaming dari gereja yang dihadiri hanya petugas pengkhotbah, liturgi, pemain musik, prokantor, pembawa warta, petugas doa syafaat, multimedia, petugas audio dengan tetap pakai masker dan menjaga jarak serta mengukur suhu sendiri. Menghimbau agar setiap anggota jemaat dapat menerapkan protokol kesehatan 5M di mana pun berada, terutama kalau terpaksa harus keluar rumah. Mengimbau semua anggota jemaat supaya dapat mengikuti program vaksinasi massal yang dilaksanakan pemerintah melalui Dinas Kesehatan di puskesmas atau di Puri Begawan dengan mendaftar melalui link yang disediakan pemerintah. Demikian keputusan ini disampaikan supaya dapat dilaksanakan. Atas perhatian kami ucapkan terima kasih. Semoga kita semua sehat dan terbebas dari COVID-19 ini. Tuhan Yesus memberkati. Lima, pengumpulan KTP jemaat. Diberitahukan kepada kita semua, jemaat HKBP Bincarung, bahwa kita melengkapi persyaratan dalam pengurusan IMB gereja. Maka untuk semua jemaat yang sudah berusia 17 tahun ke atas, diharapkan agar dapat mengumpulkan fotokopi KTP-nya dan diserahkan kepada tata usaha kita untuk dapat memperbarui data pengguna rumah ibadah sesuai dengan hasil pertemuan dengan pihak kelurahan dan Muspika Tanah Sereal. Begitu juga dengan tim perizinan juga akan meminta tanda tangan warga sekitar gereja yang dibantu oleh seksi kemasyarakatan. Enam, database HKBP Bincarung. Diberitahukan kepada seluruh ruas dan parhalado bahwa semua dengan program HKBP untuk pembuatan database HKBP secara online. Maka panawiri kita akan menghubungi kita untuk pemutakhiran database keluarga. Dimohon untuk dapat melengkapi datanya. Atas perhatian kami ucapkan terima kasih. Tujuh, kegiatan kerja Pokja dana pensiun di HKBP Distrik 28 Depotskap. Gerakan 1.000 rupiah yang dicanangkan pusat dan OT Parasian, gerakan 1.000 rupiah yang sudah diletakkan di depan pintu masuk gereja. Marilah kita mengisi OT Parasian gerakan 1.000 rupiah tersebut dengan sukacita ketika kita mau masuk ke gereja atau sepulang ibadah. Reri Catur Simutan. Delapan, selamat ulang tahun. Seluruh jemaat dan majelis HKBP Bincarung mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan periode 4 Juli 2021 sampai 10 Juli 2021. Firman Tuhan berkata, "Sebab itu kami tidak tawar hati, tetapi meskipun manusia lahiriah kami semakin merosot, namun manusia batiniah kami diperbarui dari sehari ke sehari." 2 Korintus 4 ayat 16. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan. Rekapitulasi keuangan Minggu 4 Juli 2021. Jumlah penerimaan 7.246.000. Jumlah pengeluaran 10.273.700 rupiah. Saldo minggu ini minus 3.027.700. Saldo minggu lalu 210.095.966 rupiah. Saldo per 4 Juli 2021, 207.068.266 rupiah. Di luar deposito huria dan pembangunan. Demikian warta minggu ini, Tuhan Yesus memberkati. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 518, ayat 1 ro di ayat 2. Marsinondang dibaen Jesus, asi ni rohana i, jala hita do disuru asa tapaboa i. Tapagalak palitonta, tapatiur dalan i. Ai torop dope na lilu, sai hatop mangulak i. Nang adong na dao na jolo di na holom ni luat, alai sondang ni Tuhanku do mamboan mulak ahu. Tapagalak palitonta, tapatiur dalan i. Ai torop dope na lilu, sai hatop mangulak i. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Pudi ni Tuhanta, turpuk jamita tarsurat di Markus bindu 6 ayat 6b ro di ayat 13. Hujahahon ma di bagasan bahasa Indonesia. Yesus mengutus ke-12 rasul. Lalu Yesus berjalan keliling dari desa ke desa sambil mengajar. Ia memanggil ke-12 murid itu dan mengutus mereka berdua-dua. Ia memberi mereka kuasa atas roh-roh jahat dan berpesan kepada mereka supaya jangan membawa apa-apa dalam perjalanan mereka, kecuali tongkat. Roti pun jangan, bekal pun jangan, uang dalam ikat pinggang pun jangan. Boleh memakai alas kaki, tapi jangan memakai dua baju. Katanya selanjutnya kepada mereka, "Kalau di suatu tempat kamu sudah diterima dalam satu rumah, tinggallah di situ sampai kamu berangkat dari tempat itu. Dan kalau ada suatu tempat yang tidak mau menerima kamu, dan kalau mereka tidak mau mendengarkan kamu, keluarlah dari situ dan kebaskanlah debu yang di kakimu sebagai peringatan bagi mereka." Lalu pergilah mereka memberitakan bahwa orang harus bertobat, dan mereka mengusir banyak setan dan mengoles banyak orang sakit dengan minyak dan menyembuhkan mereka. Demikian firman Tuhan. Jemaat yang dikasihi Tuhan, selamat hari Minggu untuk kita semua. Semoga Tuhan memberikan kesehatan, memberkati kita di mana pun kita berada. Topik minggu adalah tentang memberitakan firman. Semua orang diutus, pada akhirnya semua orang percaya diutus Yesus untuk memberitakan firman. Sekilas, memberitakan firman ini hal yang melelahkan. Seakan-akan kehidupan orang lain tanggung jawab kita, urusan kita. Kenapa? Kenapa kita tidak hidup dengan diri kita sendiri saja? Untuk apa Yesus menyuruh kita memberitakan Injil? Atau seandainya Yesus tidak menyuruh, mungkin hidup kita mungkin akan terlihat sedikit lebih tenang. Orang lain mau berbuat jahat, ya terserah. Orang lain mau tidak mau beribadah, terserah. Orang lain mau melakukan tindakan kriminal, terserah. Tetapi ternyata Yesus meminta agar setiap orang, harus kita garis bawahi, setiap orang harus menjadi pemberita firman. Karena ternyata kita tidak hidup untuk diri kita saja. Kita tidak hidup untuk keluarga kita, tapi kita hidup untuk orang lain. Nah, kalau berbicara tentang pemberitaan firman, kalau kita lihat teks ini, mulai dari ayat 6b sampai ayat 13, ada dari ayat 6 sampai ayat 11, Yesus itu tidak berbicara tentang apa yang mau kita katakan. Kalau kita perhatikan, dari sekian banyak ayat 6, 7, 8, 9, 10, 11, di situ tidak berbicara apa yang harus kita katakan. Padahal perintahnya jelas, beritakan firman. Namun dari banyaknya nats ini, dari 6 sampai 11, Yesus tidak mengatakan, "Katakanlah ini." Atau murid-murid tidak bertanya, "Apa yang harus kami katakan?" Bahkan ayat 12 sampai 13 pun, Yesus tidak mengatakan, "Serukanlah ini, katakanlah ini." Tidak ada. Artinya, amang inang jemaat yang dikasihi Tuhan, pemberitaan firman itu bukan hanya sebatas apa yang harus kita katakan, bukan itu. Molo naeng marjamita sasahalak, ndada na ringkot aha do sijamitahononna, bukan di situ patokannya. Tetapi bagaimana dirinya sebelum dia berkhotbah, itu yang paling penting. Ai molo holan di hata do, molo holan di hata do, godang angka parjamita na mansai manis begeon hatana. Banyak nabi-nabi yang kata-katanya itu sangat manis dan disenangi orang. Sangat banyak, di Alkitab banyak. Dan itu banyak pengikutnya. Kalau dalam Timotius dikatakan, akan tiba saatnya pengkhotbah itu akan hadir untuk menenangkan telingamu. Hati-hati, kata firman Tuhan, karena ternyata banyak pengkhotbah yang kata-katanya itu dikejar-kejar orang. Aku mau mendengarkan dia berkhotbah. Kenapa? Kalau aku selesai mendengar dia berkhotbah, hatiku tenang. Masalahku sepertinya hilang. Aku tertawa terus. Tapi Yesus tidak pernah mengajarkan tentang, "Katakanlah ini. Kalau bisa dari sini mulai sampai ke sini." Tetapi mulai dari ayat 6 sampai 11, yang dibicarakan Yesus adalah pakaianmu, apa yang mau kamu makan, perilakumu, bagaimana kamu berjalan, bagaimana kamu bertemu dengan orang. Karena sebetulnya setiap saat, setiap saat, setiap detik manusia itu berkhotbah. Semua orang. Setiap saat manusia itu berkhotbah, terlepaslah itu khotbah yang menyesatkan atau khotbah yang mengajarkan kebaikan. Saya kasih satu contoh. Molo sahalak ama, adong anakkonna baoa, umur-umur 2 taon, molo marsuri ibana, marsuri bapana on, manang mancukur kumisna, yakin do au tiruon ni gellengna i non di. Manang na mardasi bapakna, ihuthonon ni gellengna i do i, mardasi ma ibana. Molo marmekap sahalak ina, marlistip ibana, adong boruna usia 2 taon manang 3 taon, ihuthononna do i. Karena dia tahu apa pun yang dilakukan oleh orang tuanya itu adalah ajaran terbaik. Ajaran atau khotbah. Alani hape, molo tingki modom pe natorasna i, molo ibereng gellengna, na marjamita do bapakna disi. Tiruonna ma parpodom ni bapakna. Molo mangkatai pe bapakna i, berengon ni gellengna do i na marjamita. Alani do hape, unang sala hita, unang muruk hita ihuthon gellengta i cara mangkatainta. Isarana, kasar hita mangkatai tu pardijabu tinanta, di jolo ni gellengta, itu berkhotbah kita di situ, memberitakan kabar. Tapi anak akan meniru itu. Karena bagi dia, itu adalah ajaran terbaik dari orang tua. Alani do hape, godang do halak na mungkin memikiri ataupun meyakini yang berkhotbah itu adalah di mimbar. Yang berkhotbah itu adalah di altar ini, di gereja. Kenyataannya tidak. Khotbah itu adalah keseluruhan hidup kita. Mulai dari kita bangun, bahkan ketika kita diam, na marjamita do hita disi. Molo muruk halak tu hita, di jolo ni gellengta, sip hita, na marjamita do hita disi. Molo marbadai hita, manonggaki halak hita, na marjamita do hita disi. Alani, di minggunta sadari on, tontu diajari do hita na marjamita, alai ayat 6 sahat tu 11 mangajarhon tu hita asa anggiat parjamita na denggan. Holan i do. Anggo sabotulna, na so parsikola pe parjamita do. Na sikola pe S1, S2, S3, parjamita do i. Tapi tergantung yang diajarkan itu kabar baik atau kabar buruk. Ada satu ilustrasi, salah satu contoh yang mungkin sudah pernah saya katakan, ceritakan. Seorang anak yang dihukum mati, seorang anak dihukum mati, dia berkata, "Terima kasih, Ibu, karena engkau aku dihukum mati." Sekilas ya aneh saja suratnya. Tapi ternyata di balik surat itu dia tulis seperti ini. Kebetulan si anak ini, dia melakukan tindakan kriminal yang sangat fatal. Dan dia dijatuhi hukuman mati dan tidak boleh ada lagi pembelaan. Dia tulis suratnya, "Terima kasih, Ibu, engkau mengajarkanku sehingga aku dihukum mati. Kamu ingat, Ibu, waktu aku sekolah minggu, hutangko do bonbon ni donganku." Alai ro do ho mandokkon pas ro omakna i, "Eh, anu, nai aha ibuat gellengmu permen ni anakku?" Dokkon ho do, "Ndang adong. Ndang adong dibuat gellengku permen i. Na sala mamereng do ho," nimmu do tu omak ni si anu i. Ibereng ho, ingot ho do, Mak, tingki SMP au, manangko hepeng do au di warung, lari au tu jabu. Hape dung ro parwarung i, nimmu do, "Ndang panangko gellengki. Hutanda do gellengku, ndang panangko i, laho hamu sian jabu on, unang margabus hamu." Hape iboto ho do, Omak, au do manangko, alai dokkon ho do, ndang hutangko. Dung remaja au, manangko sipeda do au. Ilele halak ma, alai nimmu do, "Nga asa be i, do apala sipeda. Tor naeng pamateonmuna gellengki." Dung saonari manangko au, ingananhon, ndang adong be ho, Omak, na mangampini au. Jadi mate nama au marsogot hukum mati. Nah, sekilas kalimat itu benar. Orang tua itu yang mengajarkan anaknya itu sehingga dihukum mati. Alani aha? Molo sai taampini do gellengta sebetulna di hajahatonna, molo sai taampini gellengta di hajahatonna, saat itu kita sedang berkhotbah, mengajari dia. Bagi kita itu seakan-akan hal biasa, tapi bagi anak itu adalah khotbah terbaik. Alani hape, amang inang, hita sebagai halak Kristen, hati-hatilah 24 jam satu hari. Ketika kita berbicara, ketika kita duduk, ketika kita memosting sesuatu di Facebook, itu semua adalah jamita. Sude do i jamita. Di inganan parkarejoanta pe jamita. Oleh karena itulah, jotjot do na masa di hita on ma jo hudokkon, di hita HKBP ma jolo. Songon na hudokkon 2 minggu na salpu, songon na hudokkon, na jotjotan do gareja i inganan ni pangalualuan ni natoras, molo dung gellengna i nunga gabe tape. Molo nunga gabe tape gellengna, pandita ma pangalualuanna, sintua manang gareja. Amang pandita, tolong jo gellengkon. Boasa ro? Ndang olo be manangihon hatangku. Ndang olo be marminggu, ndang olo be martangiang, nga holan na marjuji, nga holan na marisap. Dung hancur gellengna, dung ndang ditangihon be hata ni natorasna, dung ndang ditangihon be hata ni abangna, ro ma tu gareja, pandita, sintua, Natuatua, urupi jo, ndang huboto be gellengkon. Alani hape, poasa di tingki masa pertumbuhan ni gellengna on, ndang diboan tu gareja asa diajari. Poasa tingki haetehon ni gellengna on, ndang dipodai, ndang dilehon jamita na denggan. Karena di situ orang tua bisa berpikir yang dia lakukan itu bukan jamita. Di tingki na hupaloas gellengkon, tingki na husuru gellengkon remaja, di tingki hupaida gellengkon ndang hea sikola minggu, seakan-akan itu nggak masalah. Tapi bagi anak, itu adalah jamita terbaik yang pada akhirnya menghancurkan kehidupannya. Alani do, molo nunga sega gellengta i, ndang hea be martangiang, ndang hea be marminggu, ndang hea be burju, mangalo. Nga mangalo oto muse, ro hita tu gareja, aha ma na boi ulahonon ni pandita, aha ma na boi ulahonon ni sintua, asing ni holan martangiang. Ndang adong be. Alani hape amang inang, poda ni Tuhan Jesus marhite turpuk on, sude ngolu ni jolma halak Kristen i na marjamita do ibana, na marjamita. Alani do, hati-hati sebagai orang Kristen, hati-hati sebagai manusia, karena sepatah kata yang keluar dari mulut kita itu adalah khotbah terbaik bagi orang lain, bagi anak-anak kita. Alani do hape, molo ditonahon do hita dison, sehingga seharusnya kita sebagai orang Kristen miliki motivasi yang benar, hidup yang benar. Molo nunga denggan do ngolunta, molo nunga tingkos do pangkataionta, sejujurna, ndang pola taajari halak mangkatai na denggan, nunga tiruonna do hita. Pasti tiruonna do hita. Molo nga burju natoras i, burju angka natuatua i, tiruon ni gellengna i non di. Ndang pola diajari. Alani do hape, idokkon nangkin dison, molo naeng marbarita hamu, unang boan hamu sipatumuna, unang boan hamu bajumuna dua, unang boan hamu sipanganonmuna. Ini hanya gambaran mau mengatakan, kalau kita mau memberitakan firman Tuhan, apa yang ada dalam pikiran kita? Ayat 6 sampai 11 ini berbicara tentang persiapan. Tung na so mungkin do boi sasahalak mamodai donganna, alai ibana sandiri pe ndang mangantusi angka hata na denggan. Tung na so mungkin do i. Tung na so mungkin do sasahalak boi marjamita mangajarhon poda na denggan, hape ibana sandiri pe ndang diantusi angka hata na denggan, hata na uli. Oleh karena itu, seseorang bisa berkhotbah kalau terlebih dahulu dia mendengarkan. Didok si Paulus kan, tung boha ma bahenon nami marjamita, na adong na mangajari hami. Tung boha do bahenon nami marsiajar, ndang adong hata na hutangihon hami. Alani do, molo naeng gabe parjamita na denggan hita, berarti haroronta tu bagas joro i pe ingkon denggan do. Ketika kita datang ke gereja pun, kita harus benar-benar seperti yang dipesankan oleh Yesus, agar ketika pulang dari gereja, kita juga membawa firman yang benar. Contohna songon on. Godang do halak marminggu, tarlambat parmingguonna, targanggu ibana na marminggu holan alani bajuna, makeupna, sipatuna, jasna, dasina. Adong do ruasta na 2 minggu na salpu. Jadi boi do tarlambat on masuk tu gareja, hape nga ende parjolo, holan alani aha, marsuri di luar. Holan alani marsuri, paturehon obukna, tarlambat ibana. Holan paturehon bajuna, boha ma songon na bagak ibana masuk, tarlambat ibana. Sejujurnya, tidak ada lagi gunanya datang ke gereja pada saat itu. Karena yang paling dia utamakan datang ke gereja adalah penampilan. Tung boha do boi boanonta hata na uli mulak sian bagas joro, molo haroronta pe nunga ndang denggan. Alani do, inna Jesus do angka sisean i, molo naeng marbarita na uli hamu, unang boan sipanganon, unang boan angka baju, goarna pe naeng marbarita na uli. Salah satu contoh saya buat perbandingan. Mungkin adong do ruasta angka pramuka. Manang songon hami na uju i, tingki cross country goarna, LPP, mardalani do hami sian huta na sada tu huta na asing. Alai diorai do hami, unang mamboan kue, unang mamboan, unang boan hamuna misop, unang boan hamuna permen, unang boan hamuna angka sipanganon na tabo-tabo. Ai goarna pe naeng mardalani tombak. Ketika kita atau seorang pramuka pergi ke hutan tetapi dia membawa makanan, membawa mie goreng, membawa bakso, membawa sate, sejujurna ndang na pramuka be on, ndang na perjalanan lingkungan be on, na piknik nama on. Kan i do? Dia pasti akan piknik. Yang dia dapat dari perjalanan itu sudah berbeda. Molo ro jolma tu gareja, na dipingkirina pahean, penampilan, Boha ma songon na bagak angur ibana, sejujurnya yang dia bawa pulang dari gereja itu adalah nol. Marbarita na uli pe songon i do, molo marbarita na uli hita, asing pingkiranta, molo naeng mangajari halak hita, asing pingkiranta, molo boi nian, ingkon na dipingkiranhon ma sahat tu gellengkon, molo boi nian, masa depan ni gellengkon ingkon songon na di rohangkon, songon i do molo natoras mamuda jotjot do, anakku, molo ho tiru bapak. Molo ho borungku tiru omak. Pada saat itu kita sedang berkhotbah? Tidak. Kita sedang membentuk orang lain sesuai dengan pikiran kita. Ketika Yesus mengajari murid-muridnya, mengutus, Yesus langsung mengatakan, borhat ma ho, baritahon barita na uli. Ndang adong diajari, aha dohononmu, ndang adong. Keseringan orang, on jotjot do hubereng amang inang, perjumpaan antara pemuda yang satu dengan pemuda yang lain, sering usianya, kesuksesannya menjadi tolak ukur kesuksesan orang lain. Seakan-akan hidup ini perbandingan. Contohna, hudokkon ma tusi, tu si Yose. Yose, usiamu sekarang 16 tahun. Usiaku 16 tahun, aku sudah pintar bahasa Inggris loh. Aku sudah bisa bekerja loh. Seharusnya kamu bisa. Seakan-akan hidup ini bertanding. Seakan-akan di usiaku yang 16 tahun itu, dia juga harus seperti itu. Oh, tidak bisa. Agel, au usia 20 tahun, nga boi au mambuat sepeda motor, nga adong mobilhu. Jadi kamu harus bisa, seakan-akan hidup seperti itu. Tidak. Hidup ini bukan pertandingan. Hidup ini bukan persaingan. Seakan-akan orang lain harus seperti kita pada saat usia kita. Bereng na i, bapak si Habil, usia 40 taon, nunga bos ibana, ho, usia 40 taon, ndang hasea. Ndang adong karejomu. Seakan-akan ini adalah patokan, seakan-akan ini adalah salah. Itu sering menjadi khotbah yang salah, jamita na salah sian natoras. Hidup ini bukan pertandingan. Karena dalam 1 Korintus jelas dikatakan manusia itu memiliki karunia yang berbeda dari Tuhan. Manusia memiliki karunia yang berbeda dari Tuhan. Lima gellengku, limasa berbeda do kemampuan ni on. Limasa. Saya pernah belajar tentang IQ psikotes. Sehebat apapun manusia belajar, sehebat apapun manusia berlatih, IQ-nya tidak akan naik jauh. Kalau dia 120, dia belajar setahun, itu paling naik 121, 122. Nggak akan mungkin 130, nggak akan mungkin 150. Itulah IQ, itulah pemberian Tuhan. Alani do hape, sotung paksaonku gellengku, gellengku, bereng jo gelleng nian i, 17 taon, nunga sarjana, ho 17 taon, lalat SMP. Itu bukan seperti itu kehidupan manusia. Ini yang sering manusia salah memberikan pesan kepada orang lain. Seakan-akan standar kesuksesan orang lain harus dimiliki oleh orang lain juga. I do didok si Paulus, ai boasa marbadai hamu holan ala berbeda perananmuna? Di dalam gereja itu ada pemain musik, ada pemandu lagu, ada paragenda, ada pengkhotbah. Bukan berarti pengkhotbah lebih hebat dari parjamita, dari paragenda. Bukan berarti paragenda lebih hebat dari pemain musik. Bukan berarti pemain musik lebih hebat dari pemandu lagu. Itulah karunia Tuhan. Itulah karunia Tuhan. Manusia itu diciptakan berbeda, maka hidupilah perbedaan itu, itulah khotbahnya. Alani do hape. Jotjot do, on na mungkin salah, sahalak natoras mamodai gellengna, alani do ninna Jesus, podai ma marhite angka tondi, ajari ma nasida, tidak ada yang lain. Damang dainang na hinaholongan, di minggunta sadari on, disuru do hita baritahon hata na uli, barita na uli angka na denggan. Itu berarti tidak boleh ada orang Kristen mengatakan, ndang boi au marbarita na uli. Tidak bisa. Semua manusia yang namanya dia masih hidup, adong dope tondina isi, na boi do ibana marjamita. Marjamita marhite pamangan, marjamita marhite pangalompaon, marjamita marhite endena, marjamita marhite musikna. Sude do jamita i. Alani hape, di bagasan parkarejoan pe hita, molo isarana PNS hita, polisi, di kantor, manang na di perusahaan na asing, manang di petani, di hauma, na martambal ban, na marjamita do hita disi. Molo denggan pangkulingta, pangkataionta, denggan parbue ni tanganta on, pingkiranta, jamita do i. Dohonon ni halak do, bah, na burju do bah, sitiruon do on. Itulah jamita. Ndang na marlapatan molo martambal ban hita, parsepeda motor, ingot da, Lukas 1:37, ndang adong na so tarpatupa Debata, manang tadokkon tu angka dokter, Dokter molo mangubati pasien, "Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku," sambil disuntik. Ndang songon i maksudna. Alai angka parange na denggan sian angka jolma na mananda Tuhan, i do jamita. Alani, jamita na paling jonok i ma bagasta ganup marsada-sada di dalam rumah tangga. Denggan do parjamitaon ni natoras i, tarido di sian gellengna. Molo hansur do gellengna, berarti ndang denggan parjamitaonna. Denggan do parjamitaon ni natoras natua-tua i, berengon do sian pomparanna. Karena di sini juga motivasi orang tua ada dua. Molo di Psalmen 126 ra, molo salah, hidup manusia itu adalah pencarian, mencari kebahagiaan, mencari kedamaian, mencari kesuksesan. Alani do ina disi, marisuang do sasahalak pajongjonghon jabu, molo so Debata na pajongjonghon. Hidup manusia itu adalah pencarian. Hidup manusia itu adalah kebahagiaan. Tetapi kebahagiaan dalam hal apa yang kita cari? Artina songon on, molo natoras ibana manang sahalak Kristen ma jo hudokkon, habis tingkina holan mangalalui hepeng asa adong warishononna tu gellengna i, otomatis na di pingkiran ni gellengna taringot tu natorasna adalah hidup adalah mencari duit, hidup adalah mencari uang. Molo dibereng sahalak gelleng do natorasna, karejo natorasna, marminggu rap marminggu, borngin rap martangiang, pagi-pagi rap mangan, malam rap mangan, berengon ni gellengna on ma bahwa orang tuanya itu hidup mencari kebahagiaan, hidup mencari uang, hidup mencari iman. Alani do hape, parjamitaon i ndang holan marhite pangkataion. On ma ra mungkin odolhon ni turpukta tu hita, parjamitaon i sude gulmit ni ngolunta, sude pangkataionta, sude pambahenanta. Alani hape, aha do tantangan na marjamita? Aha do tantangan marbarita na uli, amang inang? Pasti nga taboto. Tantangan pemberitaan firman, mengajari mamodai denggan, holan sada do. Tidak ada kesesuaian perkataan dan perbuatan. Holan i do. Alani hape, ya memang itulah sifat manusia. Manusia lebih sering melihat daripada mendengar. Molo dibereng ibana, ndang denggan pambahenan ni parjamita i, alai denggan jamitana, dohononna do, marisuang do i. Manusia sepertinya sangat erat, sangat sensitif terhadap perbuatan negatif, sehingga 10 perbuatan baik seseorang hanya karena satu perbuatan negatif, ini yang 10 ini seakan-akan nol. Itu ada sepertinya sifat manusia. Alani hape, molo naeng mamodai na uli na denggan, marjamita, mangalehon hata na uli tu angka pomparan, tu angka ianakhon, tu angka dongan, taingot ma. Sotung bertentangan hatanta dohot pambahenanta. Molo hudokkon tu gellengku, unang marisapi ho da, unang marjujihi ho, martangiang ho da, marminggu ho da, hape au sandiri rap hea mangulahon, sejujurna marisuang do i. Karena manusia akan melihat apa yang kita lakukan, bukan apa yang kita katakan. Manusia itu akan melihat apa yang kita perbuat, akan mencontoh apa yang kita lakukan. Alani do hape, maol do gabe parbarita na uli on? Maol, molo so sian rohanta. Kalau bukan dari sepenuh hati, sepenuh jiwa. Molo di jamita sikola minggu na sogot, dipodai do, disuru do natoras, podai hamu ma gellengmuna i di tingki hundul, tingki mangan, tingki modom. Alai di ayat sebelumna ninna do, hamu angka natoras, haholongi ma Debata sian nasa roham, sian nasa pingkiranmu. Ibaen na holong do roha ni sasahalak tu Debatana sian nasa rohana, sian nasa pingkiranna, umbaen na boi ibana mangulahon ulaon i sian nasa rohana. Seseorang bisa dengan setia melakukan tugasnya kalau memang dia mencintai tugas itu. Seseorang akan memberikan yang terbaik kepada Tuhan kalau dia sudah mencintai Tuhan dengan sepenuh hati. Seseorang akan memberikan yang terbaik kepada Tuhan kalau dia betul-betul bersyukur sepenuh hati kepada Tuhan. Alani hape, damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, di minggunta sadari on, au, hita saluhutna dijou asa anggiat gabe parjamita na denggan. Unang asal parjamita. Asa anggiat ma nian, molo pe dilehon Debata tingkinta sahat tu 70 taon molo pandok ni parpsalmen, tapangke ma sahat tu 70 taon i gabe poda na uli, gabe sitiruon. Taingot do ra, padan ni Debata, janji ni Debata tu si Abraham, sai pasu-pasuonku do ho, gabe bangso na bolon, namamu akan tarmasyhur. Ujungna, holan mambege goar ni si Abraham pe hita tarpasupasu. Holan mambege goar ni si Abraham, tarpasupasu hita. Alani pe hita pe mangkirim, holan mambege goarta pe halak, dibege goarta, holan diboto hita ro, gabe jamita na uli. Unang bah. Nga ro donganta sintua, nga ro inang boru Gultom, tapaso ma angka na so denggan i. Ini kan kehadiran yang membawa berkat. Unang antong nga ro hita, bah, nga ro be Bapak si boru Sipangaribuan, ma, baen kartu i nga ro. Berarti kehadiran kita bukan sumber berkat, berarti sumber kesenangan bagi orang lain. Alani hape di minggunta sadari on, molo dua hali Jesus marsuru siseanna, na parjolo di turpuk on, disuru do baritahon hamu ma barita na uli tu luat. Alai di Matius terakhir, di Markus 16, di Matius 28, beritakanlah Injil ke seluruh makhluk, ke seluruh bangsa. Berarti hita pe ingkon parbarita na uli do. Jongjong HKBP Bincarung di Jalan Bincarung on, ingkon boi do gabe pasupasu tu lingkungan. Ingkon boi. Jongjong hita, maringanan hita di luatta i, di lingkunganta i, disi pe hita ingkon gabe pasupasu do, marhite pambahenan, marhite angka tangiang. Alani i amang inang, ndang na maol hape mangulahon na denggan, ndang maol hape marjamita mambaritahon angka na denggan, molo sian na saroha do hita mangulahonsa, molo Debata do tapangido mangajari, manogunogu hita. Alani hape, tung mulak angka sisean i, disungkun Jesus do, dipapungu do. Boha do? Apa yang sudah kami lakukan? Apa yang sudah kamu dapatkan dari pelayanannya? Inna sisean i do. Mandok mauliate do hami. Ai boi do hami pamalumhon angka na marsahit. Boi do hami marsuru jolma bertobat. Boi do hami palaohon angka sibolis, inna nasida. Padahal Yesus tidak menyuruh apa-apa loh. Yesus tidak mengatakan ini kuasa kepadamu, ini bekal kepadamu. Alai ala porsea do nasida di pandonganon ni Debata, di pandonganon ni Jesus, marparbue do angka na niulana. Hita pe amang inang, adong sada diskusi nami na bodari dohot remaja naposo songon on. Pekerjaan apakah yang paling berpotensi 10 tahun ke depan? Banyak orang mengatakan kesehatan, teknologi, mungkin bagian pangan, bagian pertanian. Sebetulna di sude inganan berpotensi do i sukses molo disi hita dipasupasu Debata. Kan i do? Molo gabe partambal ban pe, kalau Tuhan berkehendak, berkenan, di situ kita terberkati. Sebaliknya, menjadi pengusaha pun kita, kalau Tuhan tidak berkenan kita di situ, itu tidak akan sukses. Alani hape, hidup ini tentang bagaimana supaya kita berkenan kepada Tuhan. Di dia pe hita amang inang, jadikan hidup kita berkenan kepada Tuhan, maka pada saat itu kita akan menjadi pemberita yang terbaik, pemberita yang berkenan kepada Tuhan. Amin. Martangiang hita. Debata Jahowa Amanami, mauliate Tuhan, didongani dipasupasu Ho do hami di parmingguon nami sadari on. Molo pe tung songon on keadaan nami Tuhan, na di jabu nami, di bagas nasida ruas nami ganup marsadasada mangihuthon parmingguon on, tongtong dongani, tongtong pasupasu Tuhan, asa anggiat lam mangantusi hami di balga ni asi ni roham pandonganionmu di hami Tuhan. Boi dope hami manangihon barita na uli, tung songon on pe keadaanna Tuhan. Pasupasu hami, pasupasu ruas ni roham ganup marsadasada. Na di bagasan parsahiton pe Tuhan, tongtong dongani jala pargogoi, asa anggiat margogo mangalo angka parsahiton Tuhan. Di angka na masa nuaeng on Tuhan Covid-19, tongtong parbisuhi hami di pangalangkanami, di pangkataionnami, jala pargogoi pamatangnami. Di angka na masa torang marsogot Tuhan, di angka parsikola nang parkarejo pe, tongtong pasupasu hami Tuhan, asa anggiat gabe parjamita na denggan hami di parkarejoannami, di parsikolaannami Tuhan, gabe sitiruon hami, gabe panondang hami di ngolunami. Asi roham di hami Tuhan, di na manguduti angka ulaonnami, jumolo pasahat hami dirinami tu Ho Tuhan, dongani hami. Di bagasan goarnam Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 666 ayat 1 dohot ayat 2. Dison ma tapasahat peleanta na di jabu manang na gabe dipasahat tu parhalado. Marende ma hita. Ingkon do annon tabarita tu Pisan do hatiuron, nunga salpu na holong i. Huaso ni Kristus Ho tongtong saleleng-lelengna i. Jongjong ma hita. Ingkon endehononta pujian, pasangaphon tu Tuhanta i, na tuk manaluhon na jahat nang sinjata porang i, nang sinjata porang i. Pisan do hatiuron, nunga salpu na holong i. Huaso ni Kristus Ho tongtong saleleng-lelengna i. Tatengakhon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian ni lohami tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna ruas ni hurianta na di bagasta. Tuhanta ma mamasumasu hita. Horas.